Så får vi til fotbollt. NSOI åtta og i landskapingeniør fotbollt. Vi har fått noen stier til alle norske stier. Og i Jern vunner Rona Varsinger og en trykkan 3-0 sier AB. Godt fotbollsle og solen skøyner i Rona Varsinger. Nå NSOI åtta li og i F-daltene vi har fått noen stier til alle. Og heima li er nær vi har legget seg fram om beina veien. Atter legenden til Barry Olsen hever ikke noen gaffer, Clement Olsen kommer i midtelen, Hans Jørgensen bjerger i første atlovo, bøtteren for utlige Jan Martin Mortensen, og atter bjerger Ape Malvergen, Randene. Og i hinn enda noen Jekvann Andreas Nolsson er vi, men gang opp bjerger. Så er halve tøymer lagt der vi i løgjen. Andy Olsen bjerger av i høyre og suje, legger inn i Brostein, her Clement tekker bøtten nye, og spiller til en pura fru Jan Jan Martin. 8-0. Og til Erik Jynkne Maren 5 minutter, så øker jeg tar guldsvarte. Hesefer Trusta tar i vinstre suje. Abeverjan får ikke råda borster, og så får Adner Fredriksberg lagt inn 4, og vi handler stanker alt det vant av Mikkel Clement Olsen kommende på plass. 2-0. Søren Angel er nærvig av min kommune løde 17, men han får ikke rett til skåta, og bøtteren får vi syne av. Atter Søren, Hesefer er nærvig av kostet mal til Adner Fengar 2 sendingsene. Hesefer slipper Arjaman ved Skretjennom til skåte før vi syne av malen til Hans Jørgensen. 2-0 tar færre ved til Holløks. Distren ved i rundt ved i avgjørter 5 minutter etter stedjen. Bøtteren ved litt rundt om Abbeverina, her Jan Martin og Tarnauer kan legge inn til Clement. Og så kan toppskytten fra i fjør kjøtte sitt annet mal i Distrenom. 3-0. Clement heldte frem her han slepte i fjør, og hevnå skåte 6 mal i Trimetom første Distrenom heter Kappengarare. AB hegen er grannaskar under i 17. halvleikje, og er røysene nær via Minkkommunen. Først er det Johan Simon Edmundsson som slipper å reka halvt inn i Brastein, men skåter vil blokkere ut til Hotna. Søyane Storbjerg har gang og skåtene fra Søren, og sannast det verlige Malmø-løgjen i Dysnån er et underskåt fra Johan Simon. Nære kommer AB ikke, enn så vinner 3 av Dysnånere, og løgjen og ansamadler av første plass ved Fotlund Stiatelle. Første distrin mittel HB og KUI og IR var ikke en av de helt gode fotballsopplevingen. Marsterne hadde tog godt tak av gestemån og vunnet øsene ta i avtattneie ved 2 mån mellom. Det var feit hendene li som møttes til Gundadale søndag, men det var HB-ere som ledde ut. Trønder Jensen tek frispark, men beint av Meinard Johansen og Malen til KUI. 8 måtte spalter og enn et HB frispark. Trønder Jensen skjuter, men KUI-verjan får rota balten vekk. Det var tydeligt att HP kom till Tarbets mödagarna i fyra hållet. Här är det Christian Morrison som lägger bulten i 4, men henne vannställ var akkurat och stått. Teckning kan spela från pussen i middelen, men att han förstrypna i skärmen sänder René Johansson bulten fram till fröa Benjaminsen som tryggt sänder bulten fram vid Meinard i Malmön, 8-0 till HP efter 16 minuter. 6 minutter spalte Vern Hollage og HB er i Alup. KUI, Vias folk, leverer vi at balten er ute, men så hender hette. Jonas Flint Rasmussen kommer inn i en av et sindre herre takling og får guldkost. Hette kostet spiller en større rolle satt nydisten. 44 minutter spalte og HB får hotna. Christian Morrison skjuter, og inn i Brosteinen stender Rekvi ved Holm Hagster og studer balten inn i malen. 2-0 til HB, og Rømeren er øyelig. Etter hver 18-4 ved 2 malen tenger Køyli bæra Møyra. Galkrum Elter fer fram vi HB-verjene ved Baltenen, triller hun han omtår og skjuter Baltenen 4. Her fer Pott Kletsker høttig av Balten, men han fer bøtt fram i malen. HB sverer bæna min atter. Tætri Malen smekkar balten fram til Kristin, Kristin til Andrew, Andrew til Kristian, men Kristian langar balten bænt fram við. Så er det KUI i alloppe.
Bøltsen blir skotten inn i Haberbrostein, men her brestet for Kajumann sammen med Teiti i malen. Teitur fer så mykje ytla at han må skiftast ut vid unga Thomas Knudsen, som spiller sina fyrste minutter i FDL. Åttsede minutter spalter av Øron Hollage og Hape for Jalup. Frøe sender balten fram til Heina, som fer prika balten fram til Andro, som slipper fram vis Hermonde. Men Meinhard viser inn en affær hvor han stender i KM Alno. Det var ikke bare Hape her som lå fram vid. Her det Kaui som fer balten inn i møte malen, men inn i malen vil balten ikke. Hotna la Kaui, men verjan til Hape stender sterk. Alle disse røndene uten utslitt, og menn jo helst via blå høyde. En hør takling fra Gunnar Kristiansen, og satte gula kort i distan, men ikke det seneste. Kajarar presser alt at det mentor. Her et frispark, men fyr bønt fram i malen. Luttel etter 17. fyr Jonas sitt 17. gula kort over kjenter av ødelen. Så det ska bara vinna. Så det ska vara för att vinna alla hemma det snart jag kom. Det ska ses som mål och vinna mot Kai. Det gör jag inte själv. Det är allt jag säger att spela mot Kai. Jag hade det var uppe och hoppa vannande stön. Det är stora månader innan, men tar hött akkurat här vi ser som gör att vinna det stön och ett endast halv som manglar det syndra villskap jag syndra energi till ordentligt att pressa där efter så Lange sa det okej ut jag kan det. Vi var vi spelar någon och prova skapa sen där. Men så kopplar jag allt här och det var kanske akkurat han månader hade ju det. I allt man lägger sin värsta på det var jag synte nervös har just det så. Det var så anspänt och han just blev jag halt inte ordla man fick. För också vi kommer gå så vi inte ordla för också att flåta han spelar just när köra. Men som helst så hade vi öle väl nöjt vi går så ut såna just nu. Jag halt det var okej i allt. Det var sin intensitet ju när kan är det stör spelar ni är på det här så det var en god kost så det var som var på Hammarstrand spelade var inte så flåta att låta. Men det är just Tulli Arnon och Kappingen, hon vill inte avgöra det till tre distra tjej i tjo. Det längre över en, det är tjock under jobbet. Som vi såg i Inslanon för Teitur Jesson och i Hapemalen är avvattnet om vi ska ge. Teitur Jesson har i det finns att veta att han är försträckt och ett liband i öxlarna. Samtidigt in.fo vänner Hapevänjaren Hegen Askantö att Teitur kan vara klar att spela efter kommande vikskifte. Sundalagsmenn gjør det sin skilte og vunner sin første sier, tatt her og gjør vunner av oppflytteren av Skala. Ebe Streimur hei undan distene mot Skala sin første sier til Gauar og Kappensjene. Sundalagsmenn var hans første favoritter med oppflytteren som hadde tapt for den første distene. Men det jo gestene av Skala som øye første malmøløkene og i distene. Her slipper Brian Jakobsen hegneslige fram i veteranen Eila Bø, spiller ut til Anders Fredriksberg i Minstra Båre. Inni Brosteinen Eil kommet på plass, og ferskalla innlegger ut til Hodna. Ator Skala, hesefer det Brian Jakobsen som skaller innlegger fra Holgari Djurus og Pum. Som fyrirhaløyger løyer teker Epistreimer Storingsna, men høyt vanda mykje blod ta omgantøy. Her det Lisebæren Gert Hansen som røyner seg vid lengskåde. Gjesten av Skala lurte alle togene, og det halve tog med spalter vant i affær. Jakob Johansen strøyst vel å vinne bølten, og Brian kommer østene til skott, men Rene Tørkar har anka troppelager et bjerga. Og i hinne enda noen Egil Hakstedt i Frøsbark, men om affære. Så det 3-4 minutter spalter vi i Markeier. Et Frøsbark blir lagt inn i Bråstein, og her Paul Johannes Justinesen Hakstedt, 8-0. Og sundalagsmenn få enn et mål fyr i stedjen. Gert Hansen fyrir om kottel inn i Brosteinon, og dømaren Raui Jakobsen pakar av bletten, brottspark. Hans Paule Samuelsen teker, og han øker til 2-0, som Øystein var støvand av færre ved til Halløyks. Ja, det var øyelig, kjeldig. For åkken vi kommer til at
för att vara normal mot dem ändå. Det är klart helt det där men jag har aldrig helt det nog så där veck från matchen förra. Det är alltid så utan jag känner om matchen så det vet jag. Ja, det var ju med hade han näkran en chans för det utan Frösberg fyra som på landet skorar och straffen. Annars är det inte. Skala i Nervia kom in att det stämpa när vägen i Sötna Lodge, men René för vippa skallaren från Briani ut till Hotna. Gunnar Sakariasen i Nervia där gör det stämpa med spalt i Fröjer, men Sonny Ersson kommer väl ut och bjärgar. Miskajs i Sötna Lodge kommer gästner till tvärfinare att saknar, och Baufer är det Jakob Johansen som gör bestämma vägen i Hullbrudge. Fyrst røyner han seg ved lengskottet som fyrt bant ved Søyne, og så gjerne bjerger René skottene fra Jakobet. Dystre verre avgjørter tar skje i trusjminutter i spalter. Gerst teker frysparka mye om Vøtle, Paul Johannes Lundger, og så setter Brian Olsen som stått fremme når han var kommet av Vøtlen, bøtten i nettet. 3-0 som Øsne Gjørges utslid i av Dystnån. Jeg bestreimer fær som første sier i år og kommer på 5 sti. Skala en og eneste lije som ikke stiger finnes, nå tror jeg omfør er færre nattrom. Spelet var ikke særlig nøkkende i det. Det var stigende som talte først og fremst i det, det vil jeg si. Det er samme søver som var denne søver. Man stendte ved faktisk Finge Bank. Og lykket føler man som at det måtte være stått her, men man må kjøre den inn. Man må skåre på tjenesten her. Det var ikke stig Finge, men hvordan særlig på mulighetene der neste dessen her? Altså, mulighetene er alltid 0-0 kvar for dessen bygget, og hvis vi vet vi skulle klara att hålla dampen uppe och trunna på det. Så tycker vi väl på att vi som är lika kunde männas som har lojor. Det är bara viktigt att vi inte fokuserar på något på stertalen ändas. Så nu har det så fymste är början en godkänd eller skulle det vara mer? Jag aldrig borde ha just vet jag rätt, men fymste är okejast. Jag håller det bättre än fjör så det är positivt om vi kan. Silvervinnarna ur UIF är nu kommande av stiathalvorna. Efter att ha varit tappt två år första distnär brakta i hessa fyrtja folkföringgång som vunnit en samförande 3-0 seger av uppflytaren ur B8-trus. Till vi har varit senaste uppkallt till UIF under att röka målsättningen i år som är riktigt att enda 18-4 i andra plåset tar enda av UIF-fjör. Två år första distnär var tappt där så en seger var närmare kräv till uppflytaren ur B8-trus var av Vichan och i Flödegere. Det hände inte stora första löten av Dysnån, Lien lörde kvann annan av och Malmö-lögarna var så att säga Anger. Terröntna så var det första halva tojman, åtta gästner av Tofton. Här är det Jan Inge Pedersen som röjner sig vid skottet, men Hallgrim Hansen bjärgar. Som halvögren löjer kommer Mara Fera Dysnån och ätsakna Vera i sin naskare. Första stora mål-lögan färd blir återtryst av Jan Leifheikard via någon dunderskott i räckarstångerna. Lødde søttene måtte kvitte alle bærene av Øtlevis Gia, og hette tok brotten av alle spillene kjøp i 8-trus, og etter etter var lengte mittel målagene kjøttet mot Kvito. Ja, du bør jo øyne vel, fyrre løgge. Spiller faktisk en fyrre av fyrre løg. Vi skapet kanskje en trutje av fyrre rundt større kjanser, her ute av skottet stansjene, og burde faktisk være i 8. Den første halve tog man kanskje ved en 2 i malen. Og etter det så musser vi kjønner Jan Leif ut, han blir skatter, og han er den største høytteren til å fremme etter. Og det er alltid jeg avsker resten av dystene for Jokken. Vi tror han skal fornekke på han, og at nå til det så er vi slukket ferdig. Søgneste løtene av fyrre halvdøtje begynner Heimali å bytte fra seg. Først i bøy regner Pedersen nærvig, men Kristian Johansen tveide seg og ferdbart fire. Søgne ender et godt snær av Lobvi, at Kristoffer Jakobsen blir spalt til frugger, men atter bjerger Kristian og blir 8-20 malen. Så är det vid det tygene dömarna lagt av trät och i fyrre halvdje. Nenad Saric lägger in fyra. Och in i brosteinen är Lichibaren Bartal Eliasen kommer fram vid. Och vid senaste sparsen om fyra stegen lägger han UF fram om 8-0. Brian har satt en halvdje Lugis fyra. Fire Malmö-lagar och det skulle gänga 20 minuter är den första Lugin där röntgena. Ari Ellensgaard är just kommande av Vötlen och han tackar för jallet det via skallabalten i nätet 2-0. Heimali är sett nu av Vötlen och flera för er när vi. Herman Christian är då fotla långt för att bjärka skotten från Clayton. Brasilien-mäuren är att på spelet och sötnet han räkar stangerna. Och 3-4 Clayton Givartvisse för en brottspark efter att han blir skumpa av en kott av Jan David Højgaard.
Bøyer Rennert Petersen vil sette skjøta, men skåter før vi syne av. 7.84 til Starlok Stafester Are Siren, han vil lære noen store bøltene i nede. Fullføringer vinner 3-0, og få her viser den første sti, heter Kappinger Are. Ja, jeg er veldig nøyte. Første sti vi får i år, så det er godt. Hva er det måneden av liten om det? Spel har jeg meg litt, det har vi gjort en annen distøst, men skår på chansen her, det til måneden. Och då skorar själv vårt tema och kör till något vi tar en egen insats. Det är inte alltid att skora, men det är det bästa målet, men målet på målet. Vad skulle DJ Irvis till kommandist? Ja, vi skulle känna att skapa en sin mål helt fram efter Atlantisten. Ja. Det var första månader det aldrig från förra året, sådana lag. Ja, vi skulle komma till mål chanser alltid. Att, och kanske också mål fram efter det vi har gjort. Kanske hade varit mer defensiv sak. Men det är bara passande som är viktigare. Hur snäckte du att säga för UF att det om så gör vinnaren dist? Tror jag att jag kan säga någon slapp sig inte mer av att det är skräna press av när han är som dag huvudare. Men vi får att träffa och kanske visst i nästa dist. Det är gott. Fyrste distrin og i tria omfære var i Gundadal. Frutjakvalde tapet 36 og Vujingur spalte dramatisk antist, som ikke var avgjører for den utøyene som dømeren er lagt av træt. Teir Heimalie som kommer til fyrsta målmølagan. Etter godt oppspill kommer Rasmus Sørensen å standa i gåarstøve. Men Barer Hansen får blokkere skotten han. Teir er snøpe 36 som kommer 8 i distrin. Nutje vinsterbakken jobb i 36, Alex Mellumgård, legger et godt fruspark innlegg i Brodstein, og her Adesina Laval, Grammastøren. 1-0 til Ter Kvito. Heima Asgårdner får ta kjøtt armene nyretter, tog bare 2 minutter skjøttene, enter tøkker samme støve seg, men bare i hinnen enda noen. Fyrrande på 36 leikeren, Sonny Olsen, legger om 4, og her Simon Johansen, så åhøpen er beina bølten i egen mal. 1-1. Fem minutter setter at det gale kjøper 6-3. Roald Jakobsen gjør et helter av nøyet brottspark, tar han teker håndene til Hjaltberg. Sonny Olsen Isakaldur og sender bølten i malet til 2-1. Oppa 30 minutter hever Vuttingur så snart ventes noen. Det er nekkferra i fyrre holdage, og Asgårdner får nekkfyr pengene. Sonny Olsen nervig at øke om lastene via en gåenskåte, men Tore Thomsen bjerger Marstallian. Låt i attan av er det i hinn enda noen til brenner av. På 36 før i kjødal opp, Lukas Sisklevich heldte vel på bølten og sendte Laval av sted. Men på 36 fremme høyen er ikke noe kaldere i avgjende løtene. Det er to Vuttingur som hever de fleste målmålagene. Finnur Justinesen omreppi a leggja Vuching a 8-3-1 vi hessin eleganta lobbarnon. Men heppni vipi 36. Finnur plier a vera skarspur framfyr malnon, men hetti ikkje dæmi tjó honon. Hinn vegin et eina døvnon her dómarin inn ekkur fokus. Ui 2-3-7 minutter kjenna Vuchika leikarni sig snuttar fyrir et mal, ta i Erling Jakobsen hakstur etter innlegg. Men malet veri koldømt. Det er Vuttingur som står i distanen, og her var det flere gode møvelager å punktere distanen. Men det tar ikke av møvelagene. Som tog en ganger er det alt som bender av at gestene får alt tro i stiene. Men i aller sørste sekundene, ferdig 36 brottspark. I første etlovet får det ikke vi halte at det vil ha brottspark. Men tar i bøltren vil kaste over innatter, fløyter Rune Gårdbåen. Vuttingaleikarne jo i øyene og alls ikke samtidig i hæsson og kjenner seg snøtt der. Det
Her legger Jakob Borg lykka ui. Han skorer trikk til 2-2. Hette samstundes det sørste som henter i distanen. Her vi oppe 36 enn åsikreier, medan FM-kandidatene Vuchingur enn eier sin første sier til Gåar i år. Jag syns det med notten blev helt rågalier och så lägger domaren så fyra notter av träet och jag ser löte få att det är brottspark. Hur upplever du dessa system med notten redan? Ja, som du själv säger, öliga rått åt och rått och spel och få att det är rått och straffe som omsätter dem allt. Så jag tycker inte att säga annan att det är kylla pent. Får ju helt klart inte att halta lärsarna? Ja, det var inte kylla. Det är nog en av förhållandet att man är framför och det är snäckt och jätte så är man ofta odlad detta sin rätt och sjön det tar fick nog frys på högt på vatten och sånt där så man säger lossan igen i fältet och då tar man också när det är efter det och vi så får då ett inkast och som vi kastar en brosten och då får ett saft på skjort och det är lätt att vara källa hente detta färra men hinner så halt jag till att vi går ändå vidare som händer ju aldrig nu det bara källa vid kör när Skarsberg där vuxer vi samma så var i Klaxvik sist vi går. Og efter kveld så er vi som skarper og tæmme oss og renner for arbeid på Adnas. Og her så tar vi Østlidene i FO-daltene om vikenskiftet på 36 Vikingur 2-2, NSU i AB 3-0, Epistrem og Skala 3-0, UIFB 8-3 Øysene 3-0 og HBK i 2-0. Og støvende daltene at NSU ligger 8 ved 90 stion, HB er nummer 2 ved 6 stion, på 36 3 plass ved 6 stion, som løs. KI er 4. plass ved 6 stion, og Epistrem er 5. plass ved 5 stion. UIF nummer 6 ved 3 mot stion, AB 6 ved 3 mot stion, 8 av Vikingur ved 1 sted, vi 8 av nummer 9 ved 1 sted, og 8 av Skala som enda ikke er ved 5 sted.